Pamiarsa, makakalih pasangan calon utawi paslon Bupati miwah Wakil Bupati Jembrana sampun madaftar ka Jembrana galahé dibi. Paslon kapertama sané madaftar I Madé Kembang Hartawan miwah I Gedé Ngurah Patriana Krisna utawi Bang Ipat, sané kausung PDI Perjuangan miwah PKB, P3, tur kasokong PBB, Partai Perindo, Hanura, Partai Buruh, PKN, Partai Garuda, Partai Gelora, Partai Umat, dan PKS. Kaping kalih wénten I Nengah Tamba miwah I Madé Suardana ané kausung nem partai politik, inggih punika Demokrat, Golkar, Gerindra, PAN, Nasdem, miwah PSI. Ketua KPU Jembrana I Ketut Adi Sanjaya ngaturang parama suksma majeng samian baga, sangkaning samian proses pendaftaran sampun sida mamargi antar tur aman. Saking proses pendaftaran punika, samian pasangan sampun nagingin prasarat inggian dokumen pencalonan wiadin syarat calon. Selanturnyané syarat calon sané sampun wénten pacang maverifikasi. Proses verifikasi kawéntenin tanggal 27 Agustus kantos 4 September. Ngenénin indik kebenaran rekomendasi, paiketan dané taler sampun nureksain ring silon. Adi Sanjaya taler ngwedarang paiketan dané ngaryanin berita acara ring galah 12 wengi. Paiketan dané taler sampun uleng indik fasilitas paslon ring tes kesehatan antuk jadwalnyané sampun kajantenang olih rumah sakit. Tes kesehatan pacang kamargiang tanggal 1 kantos 2 September ring Rumah Sakit Bali Mandara. Selanturnyané, Ketua Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Kabupaten Jembrana, I Madé Widiastra maosang, sangkaning suang-suang paslon makta masa ngawinang paiketan dané nyelehin antuk sajangkepnyané, nanging kakantenang durung wénten temuan. Denpos nguningayang.